ani ama buya kana sai chung sonare kelai ya kai nang biya kana sai chung sonare kelai ya kai nang biya kana ani ama sai chung sonare kelai ya kai nang biya kana sai chung sonare kelai ya kai nang biya kana ani ama Nung filta ka sidi, o hawai thako atai thaki, joto boro thaka thaka takai mathu, sagla, nini mung o hawai prithibio, khiya amara tamansi. Karena sini hak hamani sal, yang korupsa sini tidak boleh ni. Buku kemakan, sini 27 Kolanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni booth number 54 ni korupsa booth ni सदस्य तंगनी booth di mana ni tanya di na apa sahaja hak hamil bono kuila pai hak ham naga talangka abu ni ya golo aro ni anggi jiga hak ham naga talangka mia wo go kini langma sokha bono mia horoti theke kini sembini naga sakwaja kini hingga bono kini sangge roba kini bono kini paithak ni sang naimu nairekna ni bagai oro kini Sakas Kolanpur jara bubagrani warriors stock aja belekana khakam bo o wathilung nia khaba kini o good committee na belek kaham ka nai koli tongnai tai kini TWF ni samo belek kaham khai tongnai kini bukuk subolokhi bo sungno yakar kelamani bagai kini belekana boka khamjak angkai ton thani obono suri sanna je bini langmano chukna hawa talangi
bono khakchangma rithun chung tai to kuno khaimana kri tai bini nogno khungni bora rokno bang haino obono khakchangma tiafaro buma kri phano chung bo khoroksa TW ni buma nge tai ang o 27 kolombo promote nogoro bataine nge Central Committee ni TW ni bang khoroksa working president nge ang pobrigo ni nama norok no khibi kalang phano chung bo ni nama no chung norok no naikol ne biasa chung norok bai ongnai halok bogo aboni bage okokno na angkasa namu chung tai jotto chini TW ni Central Committee ni ta district block ni jotto butok chuna obono koine phaidi norok bo onno khungbo phai wathilung kame phi chini butok subolo khini nokhungbo phai gune saje khamje sajala sai tong brokno khakchang mari phina bage norok bo phai gai